Wi tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ ass-agi ad nruḥ ɣer yiwet n tnagit nniḍen ilmend n tmettant n Yidir, iɣsan-is di talwit. Kasya, Kasya d yiwet n tnaẓurt akkenni i yesɛan ṣṣut ḥlawen, icennun. Nuɣal ɣur-s ɣef wayen akk i txeddem, ɣef wacu i tecna. I sya ad ilin gar iseqsiyen-nneɣ. Tazwara, ad s-iniɣ i Kasya, azul fell-am a Kasya. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen imsefliden. Azul fell-awen. Bac akken ad kem-issinen, nekkini ssneɣ-kem a Kasya, selleɣ i tezlatin-inem, ladɣa tajmilt tameqqrant i s-terriḍ i Lḥesnawi, Ccix Lḥesnawi. Melmi kan, seg iḍelli, nexdem yiwen usaru n Ǧamal Waram, anda akka telliḍ deg usaru-nni, tajmilt i Ccix Lḥesnawi, nesla-yas s ṣṣut-im, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ d amaynut i tezlatin n Lḥesnawi. A wi yufan ad d-teḥkuḍ ugar ɣef Kasya, bac akken ad nẓer, qbel ad nemmeslay ɣef Yidir, wigad aɣ-d-yettwalin ad issinen anta-tt Kasya. Atan ɣur-m usawaḍ. Aṭas ur yi-nessin ara, daɣen llan widak yessnen aṭas. Cniɣ nekk d Yidir. Ad nemmeslay ɣef Yidir di tazwara, neɣ Ccix Lḥesnawi? Meslay ɣef Yidir, meslay ɣef Yidir. Awal. Yidir, cniɣ akked-s deg 1900, 1992. Yessawel-iyi-d, et j'ai chanté dans, moi je dis à chaque fois chasseur de lumière, ur ẓriɣ ara i wacu, c'est chercheur de lumière, normalement. Chercheur de lumière. Donc, cniɣ akked-s, necna, nuɣal d imdukal, ssneɣ yemma-s, ssneɣ arraw-is. Necna, ur t-ɛawneɣ ara kan di yiwet n ccna neɣ di snat, neɣ ɛawneɣ-t, ssaɣreɣ-as, xedmeɣ rriwaya, xedmeɣ ayen akk ayen d-yellan, neɣ yeṭṭef taɣect-iw, ǧǧiɣ-as ad ixdem akken yebɣa s taɣect-iw. Ama yesseɛlay-itt, ama iṣubb-itt, ama aṭas, d ayen yelhan, d ayen yelhan i nexdem akked-s, xas f la chorale-nni ṣeɛb ciṭuḥ fell-as lḥal. Donc, necna yeffeɣ-d, ẓriɣ amek ara d-iniɣ, win yettqelliben tafat, win yettqelliben, di lsadi-nni, wid yettqelliben, les chercheurs de lumière. Necna, nefṛeḥ, voilà, uxdim, nuɣal d leḥbab, d leḥbab, iruḥ-d s axxam-iw, ttruḥuɣ s axxam-is, ssneɣ yemma-s, am akken i d-nniɣ ssneɣ arraw-is d imecṭaḥ. Et puis, atan tewwi-t lmut. Acu, bɣiɣ ad d-iniɣ amek, d acu ttxemmimeɣ ɣef Yidir. Yidir, teẓram-t, d itri, d itri, d itri, win yessawḍen ccna n teqbaylit ɣer ṭṭerf n ddunit. S wacḥal les traductions i yellan, yernu d lɛebd yesɛan lefhama tameqqrant, d lɛebd yesɛan, yesseḍsayen, yesseḍsay, yettqadar lɛibad, yettqadar-iyi, nekk tella leqder, tella taḍsa, yella daɣen ayen nḥemmel, ccna. Donc, nmeslaḥ acḥal iseggasen. Netta yuɣal, nekk ruḥeɣ-d, ṣubbeɣ-d ar dagi, ṣubbeɣ-d ar le sud, ṣubbeɣ-d ar Aubagne. Netta di Lpari. Acḥal ur nemẓir, meɛna akken ad sleɣ yexdem lḥaǧa, ferḥeɣ yes. Kemmini, ur ɣileɣ ara ad iruḥ. Waqila di Fransa i d-tekkreḍ, i d-turebbaḍ, seg wasmi telliḍ mecṭuḥeḍ, neɣ akka? Luleɣ di tmurt n Leqbayel, usiɣ-d ar Lezzayer, asmi sɛiɣ l'internat-inu xedmeɣ-t di Lezzayer. Ar Fransa, ruḥeɣ-d ar Fransa, lliɣ ur wwiḍeɣ ara 20 sna di leɛmer-iw, 20 sna di leɛmer-iw, ur wwiḍeɣ ara 20. Acu 20 sna di leɛmer-iw, seg wass-nni. Ana? Acu useggas i d-tusiḍ ar Fransa, quelle année? En 73. 73. Donc, zwareḍ Yidir s wamayen, s wamayen i tezwareḍ Yidir. Yidir yusa-d en 75. Exactement, yusa-d en 75 Yidir, win yusan déjà di tmurt, qqaren-d Ben Muḥemmed, i t-id, Yes i t-ssneɣ, s Ben Muḥemmed i t-ssneɣ, il voulait chanter. Quand on s'est rencontrés, moi j'étais déjà, ḥemmleɣ Ccix Lḥesnawi, ḥemmleɣ Ccix Lḥesnawi si zik-iw, seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt. Et puis, Yidir ur t-ssineɣ ara, armi t-id, comment dirais-je, Ben Muḥemmed i ɣ-isemlalen di sin. Mi ur nebni ara necna akken lwaḥid, ha? Ass-nni ur nebni ara. Imecṭaḥ i nella ur nebni ara. Non. Il y a pas eu de préméditation. Alamma 92 i kem-id-inced Yidir, wakken ad tecnuḍ yid-s deg uḍebsi-nni mu isemma Wigad ittqelliben tafat, neɣ wigad yettqaren wiyaḍ, franchement, i d-tenniḍ, iṣeggaden n tafat. Netta, en fait, wigad ittqelliben tafat, am Yidir. Wigad ittqellib, am Yidir, exactement. Ittqellib tafat, ittqellib-itt kul ass, ittqellib-itt am netta, mačči d win iḥeqren, neɣ d win iḥemmlen tamurt-is, d win iḥemmlen tamaziɣt, d win iḥemmlen, ḥemmleɣ lefhama-s, ḥemmleɣ, si yeɛfu Rebbi. Ur s-rrin ara lqima aṭas di tmurt zik, ur ẓriɣ ara i wacu. Xaṭer ma k-tejbed Fransa, ma k-tejbed Fransa, k-tejbed l'exil, k-tejbed lɣerba, ur zmireḍ ara tikwal ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, ur zmireḍ ad tuɣaleḍ akken i k-yehwa. Donc, ur yezmir tikwal ad yuɣal ad yecnu dinna, xaṭer balak yesɛa dagi les concerts, yesɛa dagi timeɣriwin, neɣ anda nniḍen. Akasya, uqbel ad nkemmel tadiwinit nekk yid-m, ameslay yid-m, bac akken ad kem-issinen akka wigad i ɣ-d-ittwalin, ad nruḥ ad nsel yiwen ubruy si tezlatin-inem, ladɣa yiwet anda i terriḍ tajmilt i Ccix Lḥesnawi. Qqim kan yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-m. A yemma, a yemma, saddat-iw, qqel d asawen. Ṣaleḥ-im deg At Ɛisi, yemma, yemma. A yemma, a yemma, qqleɣ am uruz yekkawen, leɛqel d ilmawen. Yekker deg-neɣ lɛaṣi, a yemma, a yemma. Ttxil-k Allah amɛawen, saḥlu ulawen. Yers icudden ara tefsi, a yemma, a yemma. Ttxil-k Allah amɛawen, saḥlu ulawen. Yers icudden ara tefsi, a yemma, a yemma. Atan teslam-d i Kasya, akka twalam, tenna-t-id, tḥemmel aṭas Ccix Lḥesnawi, armi tuɣal tecna-d akk yiwen uḍebsi ilmend n Ccix Lḥesnawi. Gma-tneɣ Ǧamal Waram ixdem yid-s yiwen leqdic igerrez, twalam-t-id yakan. Tura ad kemmleɣ tidiwinit-inu akked Kasya. Kasya, ma yella, xaṭer yewweḍ-iyi-d lexbar belli kemmini d tama-nni n At Dwala, taddart-im n At Dwala, c'est ça? Non, Tizi Hibel, nekk taddart-iw Tizi Hibel, d taddart n Mulud Ferɛun, Faḍma Manṣur Ɛemruc, qerbeɣ Tawrirt Musa, Tawrirt Meɛṭub, dinna i luleɣ, dinna i luleɣ, dinna i luleɣ di tefsut. A wi yufan, lɣaci, wigad i ɣ-d-yettwalin, bɣan ad ssinen kullec ɣef Yidir, aḍebsi-nni i d-yeffɣen 92, les chasseurs de lumière neɣ les chercheurs de lumière. Acu n tezlatin anda i d-terniḍ i Yidir dinna? Bac kan ad kem-id-afen lɣaci. Acu n tezlatin anda telliḍ? Dinna wwiɣ-as snat tilawin iɣennan akked-i. Bac akken ad k-iniɣ nekk d Yidir neɛdel. Neɛdel, inna-k awi-d tigi-nsen, mačči d netta i iqelben di wala tuɣal, nekk i tt-id-iwwin. Donc, nɣenna Ahra s tili, bɣan warrac ad zhun, nekkni ɣenniɣ en duo Mimi. Ya tayammi, simal yettnerni. A tayammi, simal yettnerni. Ad yuɣal seg wid yekkaten uzzal, yar tḥemmlen medden ad yili d argaz n wawal. Ay aggur, yes tafat-ik ara yesbur ay itri. Yessers-d abrid yelhan ad t-yawi ar ayen awal. Ad tt-yaru, ad tt-icbeḥ. Lay, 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 la. A mimmi, a mimmi, a leḥrir deg ifassen, ad taḍsa ɣef yimi, d ddheb ɣef wallen. A mimmi, a mimmi, a lewqam deg ifassen, taḍsa ɣef yimi, d ddheb ɣef wallen. Layla, layla, layla. Layla, layla, layla. Layla, layla, layla. Daɣen di twizi-nni yexdem akkenni, nekk i yesɣerṭen, nekk i d taseɛdit, nekk i s-yennan, i yemmeslayen d Yidir, a Dda Ferḥat, awi-d amger, et cetera, et cetera. Donc, necna, acḥal, et puis, Mel-iyi. Mel-iyi, d nekk i yellan yid-s, Mel-iyi. Mel-iyi, d nekkini, d nekkini. Xas ur ḥemmleɣ ara iman-iw dinna, d nekkini, d nekk i yecnan dinna. Mel-iyi, d nekkini. Mel-iyi, tinna. Ih, d tinna. Ǧala ixdem-itt akked warrac n tiddukla, neɣ Mel-iyi? Yebna, yecna-tt netta d yiwen n teqcict, d amecṭuḥ. Yuɣal, yenna-yi-d qbel ad d-teffeɣ, qbel mačči en 92 i d-yenna akka, nexdem-itt dans les années, nexdem-itt en 86 waqila, ɣur yiwen n lmusicien-ines. Nexdem-itt kan akka en maquette, nexdem-itt en maquette, Mel-iyi, imir-nni, dɣa yuɣal yessufeɣ-itt-id en 92. Mel-iyi, imeslayen-ines n Yidir, parce que bɣiɣ ad ẓreɣ personnellement anwa i ixedmen imeslayen-nni, ma d Yidir neɣ anwa i sen-yefkan? Tura ur zmireɣ ara, wellah ma zemreɣ ad ak-iniɣ, nekkini yenna-d cin, parce que wellah ma zemreɣ ad ak-iniɣ ma d netta neɣ d wiyaḍ, wellah ma zemreɣ, xaṭer nekk cniɣ-tt akked-s d Yidir, d kečč i d amezwaru i d-isteqsan ɣef annect-a, ma ur iǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ, ines. Ines. Axaṭer Yidir d win yettqelliben mliḥ, yečča-t uɣbel akin tutlayt, asexleḍ gar tutlayt d la religion, le mélange, gar le mélange, yečča-t uɣbel akin Yidir. C'est pour ça ixdem-d, kif ad ẓreɣ, akin icukkeɣ belli d netta i tt-ixedmen, urǧin wwiɣ-d ameslay ɣef annect-agi, mais ẓer belli Yidir Ferḥat, wigad ki sexdamen tineslemt i wakken ad ɣren d aɛraben, donc ɣef wacu i d-yewwi tizlit-nni, yenna-yas, on peut être musulman, on peut être chrétien, on peut être n'importe quelle religion, aussi longtemps qu'on garde sa propre langue. En fait, c'est ça la thématique principale de la chanson-nni. Parce que là, il dénonce, il dénonce. Yeqqar-d, mel-iyi-d s teqbaylit, f ddin, d wayen nniḍen. Ma s taɛrabt i yura ddin, amek taqbaylit, ma ur tt-nura ara, ma ur tt-necna ara, ma ur tt-ḥfiḍen ara, amek ad tidir, amek ad tidir? D nekkni d aɣbel-nneɣ yerkul, d aɣbel-nneɣ yerkul. Et puis, afennan, d netta i d-isekcafen tagnit. D netta i d-iqqaren ayen ur d-iqqar ara wayeḍ. Ur yezmir ara ad yeskiddeb f yiman-is. C'est la lanterne, la lanterne. Yidir am wayeḍ. C'est la lanterne, lampa. Netta, voilà, exactement. Netta i d tafat n ddunit. C'est un chasseur de lumière, exactement. C'est un chercheur de lumière. Moi, je dis toujours chasseur. Donc, ilaq ad imel abrid i lɛebd bla tugdi, bla ccek. Ilaq ad iɣez targa, ad iɣez abrid, ad ddmen wiyaḍ. Tura win i iḍefren, ifehmen. Yerna akken i t-id-yenna netta, mel-iyi-d, isteqsa di tazwara aqcic, yuɣal iruḥ-d ar tmeṭṭut. Donc, d ayen i t-iceɣben xilla, d ayen i t-iceɣben aṭas, aṭas. D ayen i ɣ-iceɣben irkul. Iceɣben aṭas, parce que aṭas i nettwakellex s ugad-agi, aɛdaw-nneɣ yettexdamen tineslemt comme un escabeau, ad alin s ufella-s, le but-nsen mačči d ddin i ten-icqan, bac kan ad ɣ-rren d aɛraben. Donc, netta yusa-d yid-s yeqqar non, stop, basta, on veut pas de ça. Donc, win yebɣan ad yili d imeslem, ad yili s tutlayt-is. Ihi, wigad aɣ-d-yettwalin, ad nruḥ ad nwali tizlit-agi i tecna Yidir s ṣṣut-agi n Kaysiya. Qqimet yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Dɣa farṣet tagnit i wakken ad tebɛem imeslayen n tezlit-agi s tira n teqbaylit, d tagnit i wakken ad tlemdem taqbaylit akken nxeddem di TQ5 yal tikkelt s tezlatin, ad tettabaɛem tira i wakken ad twalim amek akka i mugen imeslayen, amek i ttwarun, dɣa d tagnit-agi i wen-d-nniɣ. Ihi, iyaw ad tt-id-nwali, tizlit-agi, Mel-iyi. tizlit-nni Mel-iyi, aṭas ur neẓri belli d Kassia, i tikkelt tamezwarut ad t-id-tiniḍ i TQ5, tenniḍ-iyi-d sbir temzikent belli ula d Yidir urǧin yenna-tt-id, neɣ akka, Kassia? Yiwen ur yeẓri. Ittu, tfehmeḍ, ittu. Ɣriɣ yiwwas un générique i ẓriɣ ara acu akken i d-bdiɣ, acimi d-ilin kan d Kassia, c'est tout, y a rien d'extraordinaire. Ma nnan d Kassia, acimi ad ilin d tameṭṭut nniḍen, d nekk i yecnan d Yidir, d nekk i yecnan d Yidir. Et puis, voilà. Ṣṣut-im yelha, Kassia, ḥemmleɣ ad sleɣ nekkini en tous les cas, là, je découvre, mačči d, yeɛni, d acu derrière Mel-iyi, d leɛǧeb, c'est une chanson extraordinaire, c'est un chef-d'œuvre. C'est beau, c'est vrai. Degmi k-nniɣ Yidir, fkiɣ-as kulli, yeɛni, ur cuḥḥeɣ ara. Ur cuḥḥeɣ ara deg wayen i d-tessuter, fkiɣ-as taɣect-iw da. Ma ilaq ad tali, ad tali, ma ilaq ad tṣub, ad tṣub, akken i si, voilà. Annect-agi, yernu ad teɛqel taɣect n lɛebd, annect n lɛebd, si tessneḍ ad teɛqel taɣect-is. Ma tḥemmleḍ-tt neɣ ala? Tḥemmleḍ-tt neɣ ala? Aql-in ad tt-tɛeqleḍ neɣ ala? D ṣṣeḥ. Kassia, tzemreḍ ad d-tiniḍ kra n tezlatin nniḍen anda i tefkiḍ taɣect-im i Yidir? Donc, Mimi, Aherres Tili, Bɣan warrac ad zhun, tikwal tettuɣ-tent. Bɣan warrac ad zhun, c'est une chanson. Kassia, Bɣan warrac ad zhun. Bɣan warrac ad zhun, c'est une chanson d'actualité. Atan newweḍ s annect-nni. Anda tura ssutren i wakken bɣan lɣaci ad ibeddel udabu azzayri avec ce qui s'est passé, c'est furar neɣ février 2019. C'est une chanson Oui, c'est vrai. Elle est toujours d'actualité parce que l'Algérie ne change pas beaucoup. Ne faisons pas de politique, mais c'est vrai qu'il est temps que l'Algérie, oui, que nous soyons de véritables âmes humaines, qu'on nous laisse en paix et qu'on puisse faire ce que tout un chacun réalise. Ok. Akka sya, nruḥ ihi ad nsel i tezlit-agi, Bɣan warrac ad zhun, wigad i ɣ-d-ittwalin, ad wen-d-iniɣ ihi tebɛet imeslayen-is i Wendura TQ5, dɣa d tagnit i wakken ad tlemdem tira n teqbaylit, akken i t-id-yenna Yidir di tezlit-nni Mel-iyi-d. Ya wid i ɣ-iḥekmen, yewweḍ-d lawan ad truḥem, ad thenni tmurt seg-wen, ulac wara ken-irun. Ulawen-nneɣ ččuren, nerwa akessar d usawen, nebɣa nettu udmawen-nwen, tura kkret ad telḥum. Tettakrem yerna trennum, teččam terwam tessagrem, yeddukel umcum d wemcum, d idammen deg ifassen-nwen, ma d tura kkret ad telḥum, d nnuba n wid meẓẓiyen, la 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 la, bɣan warrac ad ken-ttun. Bɣan warrac ad ken-ttun. Tafsut neɣ d anebdu theddrem, nekkni nettargu, tennam Lezzayer ad tt-neḥyu, ad d-tban tafat-nwen. Arrac bɣan zzhu, bɣan ccna d usefru, d wayen ilhan ad d-yennulfu, ad yeḥlu wul-nsen. Bɣan warrac ad Tɛeddam tilas dayen ur yeqbil yiwen, nebɣa ad s-nefk i zzhu nnuba-s, nefreḥ i medden ferḥen, am tezyiwin di leǧnas, anda tcudd ara tt-sɣersen, ya la la, ya la la, bɣan warrac ad zhun. Bɣan warrac ad zhun. D aḍebsi-nni kan i txedmeḍ yid-s, Chasseurs de Lumière, après dayen. Kemmini truḥeḍ ar sud, netta yeqqim di le nord, c'est ça ? Après dayen, après teẓriḍ, après yekcem, d netta yenna-t-id, yekcem parce qu'après yuɣal netta d, je sais plus quelle était la maison de production-ines, nnan-as ilaq ad tecnuḍ kečč d iberkanen, ad tecnuḍ keččini d, u d netta yenna-t-id akkagi. C'est-à-dire diverses identités. Nekkini daɣen lliɣ cennuɣ weḥd-i, hein. Xaṭer après, zemreɣ ad cnuɣ nekk d Yidir, neɣ nekk d ayetma nella tout le temps. Xaṭer sɛiɣ les concerts, nekkini daɣen xedmeɣ le théâtre, nekk d Ḥamida At Lḥaǧ, Ayt Lḥaǧ. Donc Yidir, netta tikwal ad yili di ccerq, nekk di lɣerb. Voilà. Lwa ixeddem taxeddimt-is. Mi d lɛebd i d-yeǧǧan rriḥa icebḥen, hein. D lɛebd i d-yeǧǧan rriḥa icebḥen, nḥemmel-it akk. Nḥemmel-it, nɛawen-it, nɛawen-it seg wul zeddigen, nɛawen-it seg wul zeddigen iṣfan. Nɛawen-it, nḥemmel-it. Muqel, Akasya, aseqsi aneggaru uqbel ad nfaraq, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, kemmini tessneḍ Yidir di 73, grâce à Ben Mohamed, mbeɛd kemmini truḥeḍ ɣer Fransa, netta yusa ɣer Fransa, mbeɛd temlalem di 92, autour de aḍebsi-agi, Les Chasseurs de Lumière. Meɛna, a wi yufan ad nẓer melmi d tamlilit taneggarut-inem akked Yidir, acu useggas i temlaleḍ pour la dernière fois d Yidir? Mais teẓriḍ, nniɣ-ak, xaṭer nekk ttruḥuɣ, nekk, iwɛer ad temlileḍ, ttruḥuɣ ad t-id-ẓreɣ, balak iruḥ iẓra-yi-d, mais asmi, tamlilit taneggarut, tella yemma-s, fell-as yeɛfu Rebbi, mazal-itt yemma Cabḥa, mais ma ur ǧǧiɣ ad skiddbeɣ, ur nemlal ara, ur nemlal ara après 92, ur nemlal ara. Xaṭer netta ixeddem, nekk xeddmeɣ. Xas bɣan wulawen, xas nebɣa-t wallen, wa ixeddem ccɣel-is. Xaṭer daɣen, en 92, il y a, j'ai fait un album aussi avec lui. Yenna-k-nni tagmat, lgirra n 45. Donc, il y a eu ça, tu Lgirra n 45, kemmini i xedmen Ayt Mangellat le duo, kemmini. D i ixedmen tagmat, et puis lbabur gar ifassen-ik, lbabur gar ifassen-is yeṭṭef abrid-is, yenna-k-nni 45. Ɣef Ḥesseɣ akal n Fransa iqeblen tirga, wid i ɣ-d-iḥekkun ẓran-t, d-iḥekkun ẓran-t. Tamacint yessi teqla ɣer Paris lmenna, nnan dinna laẓ nɣan-t, dinna laẓ nɣan-t. Si ṭṭaqsi yal d ttejra seggment taɣerta, si ṭṭaqsi yal d ttejra seggment taɣerta, dagi ula d ttjur ɣrant, ttjur ɣrant. Gerrez mliḥ, mliḥ. Atan nekkini, i tikkelt tamezwarut i ẓriɣ belli d kemmini i yellan deffir taɣect-agi. Ḥemmlen-tt aṭas lɣaci daɣen. Safi d kemmini, d Kasya. D nekkini, d nekkini. Aṭas n lɛibad, aṭas n medden ur ɣiren ad d nekkini. Xaṭer tura teẓriḍ a Racid. Akken kan ad ssufɣeɣ acḥal, ssufɣeɣ ajewwaq, ad rnuɣ lɣiḍa, ṭṭbel, atan d Kasya i yecnan. Xaṭer zik ur ttmeslayeɣ ɣef yiman-iw. Lgira n 45, i tezlit tayeḍ, anta daɣen i kemmini, anda telliḍ deg-s? N Ayt Mangellat? Tagmat, anida-ten, nettnadi-ten, nessawal, neḥwaǧ-iten. Anida-ten, nettnadi-ten, nessawal, neḥwaǧ-iten, ger-d tiɣri anda akk llan ad as-slen. Anida-ten, nettnadi-ten, nessawal, neḥwaǧ-iten, nger-d tiɣri anda akk llan ad as-slen. Mi d-tewweḍ tizi n ṭṭiq, anda llan ad as-ssiwḍen. Mi d-tewweḍ tizi n ṭṭiq, anda llan ad as-ssiwḍen. Tagi d tuffirt, kila atan wehmeɣ, tagi d tuffirt si Kaysa i TQ5, ad teẓrem belli Kaysa ziɣ tesɛa amezruy, tesɛa taɣect ḥlawen, texdem iḍebsiyen-ines, meɛna mačči aṭas i yeẓran belli d nettat i yefkan taɣect-is i Yidir deg uḍebsi-nni Chasseurs de Lumière, ladɣa Mel-iyi, Bɣan warrac ad zhun, taggara, akken daɣen i tefka-d taɣect-is i unaẓur ameqqran wayeḍ n teqbaylit, Lunis Ayt Mangellat. Ad kem-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ ameslay aneggaru neɣ awal aneggaru-inem. Dinna yemmut Yidir, uɣaleɣ akk d tasemmaḍt. Twalaḍ? Aḥeqq Rebbi ar uɣaleɣ d tasemmaḍt, ur ruɣ ara imir-nni kan, ur zmireɣ ara ad ruɣ. Amzun akkenni, ma iruḥ akkagi lɛebd tessneḍ, truḥ-ak ciṭ, iruḥ-ak ciṭ di leɛmer-ik, ciṭ di ddunit-ik, ciṭ, ad tuɣaleḍ ad teṭṭfeḍ amzun akken tuɣaleḍ dqiqa kan, dqiqa kan kullec iruḥ-d gar wallen-iw. Imir kan ay d-bdan imeṭṭawen, imi akken uɣalent akk leɛḍam-iw d tisemmaḍin. Twalaḍ? La, d tasemmaḍt ay uɣaleɣ. Akken yakk. Après, ttcirriweɣ, ruɣ. Anɛam? Yak akken akk teḍra yid-neɣ, akka sya, nekkini mi d-yeffeɣ lexbar, akken iwɛer imeṭṭi, ur yeshil ara ad ttruɣ, mi Yidir, ḥusseɣ-as am asmi yemmut baba, la même chose, ttriɣ mliḥ, xaṭer Yidir, il laisse pas indifférent lɣaci, c'est pas un patrimoine kabyle, c'est un patrimoine universel, et ttalasen akk deg-s leǧnas. Bien sûr, bien sûr. Ouais. Iḥemmel taqbaylit, iḥemmel taqbaylit-nni taqburt umi iɛawed. Mačči, xas yemma-s daɣen-nni tella txeddem isefra, ha? Yemma Cabḥa d tameṭṭut icebḥen. Akken i t-id-yenna yisem-is. Donc, ma ur yeǧǧa Rebbi Sidi Lbext, tɛawen-it aṭas, tɛawen-it aṭas yemma-s. Tɛawen-iyi, tɛawen Yidir. Ḥamid, moi je l'appelle Ḥamid. Yak, awal-nni-d, Yidir yecna taqbaylit n jida, n jida-m, n yemma-s. Acu i yelhan, yeddem-d taqbaylit taqurant n lejdud, isuli-tt s igenni, et puis iḍegger-itt akken à l'universel. Il est parti de chez soi vers l'universel avec les paroles n jida-m, n jida, n yemma-s. Exactement. Donc, ur zmireḍ ara ad tḥeqreḍ ayen-nni, xaṭer d ayen akk i ɣ-iceɣben, d ayen akk lli d temẓi-nneɣ, d isefra n jidat-nneɣ, neɣ n setti akken qqaren wiyaḍ. Isefra n yemma-tneɣ, d wigad d ayen akken akk i ɣ-issedhan zik, i ɣ-d-irebban zik d imecṭaḥ. Donc, Yidir akken d Yidir, Yidir am itri, yura-t Ṛebbi. D tugna taneggarut n tedwilt-agi. Asmi ad d-truḥeḍ ɣer dagi, ad yaf lḥal dayen, les émotions ɛeddant, kullec iɛedda, Yidir yekcem deg umezruy i lebda. Nekkni ad neḥku ugar ɣef annect-agi, u ad neḥku daɣen fell-am. Am d-iniɣ kan tanemmirt a Kasi, i kem-id-yefkan si lweqt-im. Ɣas ulamma deg yiḍ, lweqt-agi di Fransa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas, aṭas. Ad nemlil s wayen i d-iteddun, ma d kenwi akked kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-nini qqimet di talwit.